Изакәызеи Аԥсны? Иарбан ҭоурыху уи иаҵаҵәаху? Аԥсуаа зусҭцәоу адунеи иадырырц азы иаԥҵоуп анимациатә проект «Аԥсны аҭоурых» захьӡу. Иара авторс дамоуп арежиссиор Дауҭ Логуа. Аашықәса раԥхьа апроект ихәыцхьан, аха уи аԥҵаразы афинансқәа рыԥшаара ахьыуадаҩыз азы иахьа уажәраанӡа ус ишьҭан. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресси Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилаки иҟарҵаз ацхыраарала анимациатә проект ауаа зегьы ирбаратә иҟалеит. Леон Аҩбатәи ишьҭахь инеиҭак-ааиҭакуа аҳәынҭқарра напхгара рҭон хҩык иԥацәа: Феодосиа Аҩбатәи, Дмитри Аҩбатәи, иара убас Гьаргь Актәи. Арегион аҿы аԥыжәара еимакны урҭ ирҿагылан арабцәа рхалифати Тифлистәи аемирати. Иаҳбозеи ари афильм аҿы? Аԥсны аҭоурых иааркьаҿны, уажәы аинтернет дунеи аҿы аҿарацәа злахәаԥшуа ала, ауаҩы дмырааԥсаӡакәа, аԥсуа ҭоурых, ибеиоу аҭоурых иааркьаҿны рзеиҭаҳәара. Убри сара хәыҷык сахәаԥшхьеит, уи изыҳәан ауаҩы ибарц алшоит Аԥсны аҳәынҭқарра 2000 шықәса иреиҳаны ишахыҵуа, насгьы аидеологиа аганахьала, ҳара ҳусура аганахьалагьы хырхарҭа бзиоуп. Ҳара ари афильм ирбап ҳәа ҳгәы иаанагоит ҳџьынџьуа. Ари иааркьаҿны ауаҩы игәаҿы ианеип ҳәа ҳгәы иаанагоит. Абри аидеиа иҳадыргылаз даара гәацԥыҳәала иҳадаҳкылеит. Апроект автор Дауҭ Логуа лымкаала дазхьаԥшуан YouTube канал аҿы егьырҭ атәылақәа рҭоурыхқәа 20 минуҭ рыла иахьеиҭырҳәалоз, хаҭала аканал Арзамас. Ҳа ҳҿгьы убри аҩыза афильм кьаҿ зыҟаҳамҵари ҳәа згәы иҭазкыз Дауҭ уи аԥҵаразы аусура далагеит. Апроект автори уи адгылара азҭази ргәы иҭоуп асоциалтә ҳақәа рыла ҳтәыла аҭоурых зегьы дырбара. Иара афильм ахаҭа 20 минуҭ ицоит, хәҭак 7 минуҭк ыҟоуп, зынӡа ахәҭақәа хԥа амоуп, хбызшәак рыла еиқәыршәоуп. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакаҿы имҩаԥгаз аԥхьарбара ахәаԥшцәа ԥсышәала идырбан. Зегь реиҵкьыс иуадаҩыз абри апроект аҿы уи абри аҭоурых аганахьала аусура уаналаго, усгьы абри ҳаиҳабацәа ҳмацәҳарц абри ус иҟаӡамызт, абри абас акәын ишыҟаз ҳәа арецензиа ҳҭахын. Убри аҟынтә арецензиа аганахьала Џьамбул Инџьгьиа дҳацхрааит. Асценари ҳаҩуан, нас асценари дәықәаҳҵон агхақәа риашара азыҳәан. Ари аҩыза апроект даараӡа ихадоу проектуп аҿар рзыҳәан. Избанзар, иахьатәи аҿар убас иҟоуп, сааҭк, ҩ-сааҭк иҟоу афильмқәа ирыхәаԥшӡом. Ара уи адагьы хәыҷык амультипликациагьы амоуп, уи адагьы аамҭала 8 минуҭк, 10 минуҭк ицоит сериак. Нас иаарласны аинтерес роурц азыҳәан, рхатә ҭоурых агәыбылра роурц азыҳәан убри аҩыза ашьаҿақәа ҟаҳҵеит. Афильм аҿы Аԥсны аҭоурых аарԥшуп зҽеиҭназыԥсахло, еихышәшәо ицо асахьақәа рыла. Иаразнак ублахь иааиуа, игәнукыло анимациала еиҿартәуп. Аԥсҳа Леон Аҩбатәи, Аҳ Кьалишьбеи, амҳаџьырра атема уҳәа, абарҭқәа зегьы иааркьаҿу аформатала ауаа ирылаҵәо еиқәыршәоуп. Афильм аҿы иаарԥшу ахҭыс аагоуп Аԥсны аҭоурых иазку ашәҟәқәа рҟынтәи. Зыхәо-зымшьо проектуп ҳәа сгәы иаанагоит, иҭабуп арепатриациа акомитет адгылара иҟашәҵаз, избанзар ари нас уаанӡагьы аимҵакьачара апроект ала аус ҳаухьеит, егьырҭ апроектқәа рыла. Абри шәареи ҳареи адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресси акомитети ҳусеицура уи ибзиоу ҿырԥшыгоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, ауаажәларратә еиҿкаареи аҳәынҭқарреи русеицура ҳазыхиоуп анаҩс, иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит даҽазнык. Культура иазкны, ҳҭоурых иазкны фильмк ҟарҵо. Убри аганахьала даараӡа ҭабуп ҳәа хаҭала ишәасҳәоит. Атекст ԥсышәала ибзианы иҟаҵоуп, ишәҳәо зегьы еилкаара мариоуп, атекст аиаша азыҳәан зегь рыла иџьоуп, ибзиоуп. Афильм аҭҵаарадырратә рецензиа аиҭеит Џьамбул Инџьгьиа, аҩбатәи ахәҭа музыкала еиқәиршәеит акомпозитор Анри Гәымба. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра.